Diretór Jerál STAE, Acelino Manuel Branco, husu timoroan sira iha estranjeiru prepara an hodi partisipa eleisaun prezidensiál tinan 2022. Diretór Jerál STAE Acelino Manuel Branco iha Dili, kinta-feira, loron 17 fulan Fevereiru tinan 2022, hateten situasaun iha nasaun sira ne'ebé timoroan barak iha ne'ebá atualmente la normál. Diretór Jerál STAE Acelino Manuel Branco hateten, sei enkontru hamutuk ho Ministra Negósiu Estranjeiru, hodi hatene loloos situasaun ikus iha país sira relasiona ho situasaun pandemia COVID-19. Nia hatutan situasaun iha Austrália la normál. No ho voo dala tolu kada semana tulun tebes transportasaun, materiál eleisaun no formasaun ba funsaun diplomata sira ne'ebé sei prezide prosesu sira. Hafoin eleisaun sei haruka kedas urna sira mai Timor-Leste hodi hala'o apuramentu. Ita sei halo hela, ohin loron ita sei enkontru ida ho parte Ministériu Negósiu Estranjeiru, hodi haree situasaun ikus iha país sira ne'ebé ita sei hela situasaun pandemia ne'e. Maibé ita akompaña katak situasaun hahú normál. Entaun ba país tolu seluk la iha problema. Maibé Austrália maka ita akompaña katak semana oin sei iha voo normál, ne'e sei di'ak, terseira semana ida dala tolu. Porque kuandu materiál sai ba ne'e, sei fó tempu, porque depois sei halo formasaun ba iha funsionáriu diplomata sira, ba sei prezide prosesu. Depois de hotu tiha ne'ebá, ne'e rezultadu tenke haruka kedas mai apuramentu nasionál. Durante 72 horas. Entaun, ida-ne'e mak ita-nia preokupasaun, se iha altura kuandu votasaun hotu, materiál sira bele to'o fali iha Timor ho tempu bele. Maibé neste momentu, informasaun ikus ne'ebé ita hetan husi kolega sira husi Ministériu Negósiu Estranjeiru, katak situasaun iha ne'ebá komesa normál. Ita-nia sidadaun timoroan sira iha ne'ebá ne'e preparadu para atu bele partisipa iha eleisaun prezidensiál 2022. Reportajen Sabina Sanches, Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.